Thank you. O kairi, karibu muthikiria umwende. Nkwigua ngwiritue ugoro bwa narua Murungu aturinganira kairi. Twithiria nikenda tukomba gushare ruteto rwa Mwathani. Ruteto rwa Murungu kiri Zaburi 19, kamwari ga kwambia 14. Kariuga ruteto rwa Murungu rwi murio nkuruki ya naicu. Ruteto rwa Murungu i rwa thamana nkuruki ya thaabu na fetha. Nkuruki ya thaabu iria ithambitue. Kethira kwi gintu iji ki kia goro nthiguru ii, kia thamana, ruteto rwi mbere ejo. Kethira ki gintu iji ki murio, nthiguru na iguru na rungu rwa iria na nkomene, guti gintu kiri murio nthiguru ya Murungu kiombirwe gicama gia upendesa, bwi bwendete mirio, bwi bukuria nteremente, we wendete ukara wicuna na icu, we wigagua gacobi kai murio, we wendete mugate, wendete choma, ndakwira uti gintu ki murio ta ruteto rwa Murungu. Daudi ariuga, rwi murio nkuruki ya naicu e njuki. Niti indi ukamenya gintu ki murio utasema? Saburi 34. Saburi 34 gacunci ga kwambiria 10. Kariuga, semeni, semeni, sema wone ruteto rwa Murungu, kana wigue ruteto rwa Murungu ruri murio. Kinya anyugi ba marwa, ageeta marwene, amba kuuga, ncemithia, na ukira jethirwa ja gandi, na ukira jethirwa jai na nchechu, na ukira jethirwa ja tiruri. Kinya arebi ba chang'aa, bara bacanuki na bara baiji chang'aa kunyua, era mukora mbikira kirogo. Inya matunda akoromo ni urite ukethira jagiti, turubechua, turubechua. Mama akwira uruma. Mwekio mpempe kwa, aikuthandurira kamwe akwira ruma, mpempe ciakwa ni nduru. Cia kuma bwa kibiri cia timene na aria 6:14. Ukaruma wamwira irete. Kinya utirine. Muntu arita agekirwa chai akaumbikira tunini mbigue. Aseme. Amwira, mpunganire cukari iu ikwingia mono, ungania nuchu, nuchu ingi ndubia. Kana nthi undetere cukari iting'ani mpongere. Kucema. Utiumba kumenya gintu igikiega utisemete, na ingwitikia population iria iri nthiguru, 90% ya antu baria baregete Jesu, ka batasema. Bakeja ucema, nchobi itiona munyugi kairi. Ukeja ucema Jesu, inya arogi batiringithia marogi kairi. Ukeja ucema Jesu, inya ari baria bakuringa raundi utuku, inya bwi nthaka ari batigia bata kairi. I kiugo kia Murungu ki murio. Kiugo kia Murungu gicama. Ugasema, semeni. Ii. Saulu atuura agikararagia. Saulu atuura akuuraga antu na kugita antu mitwe. Kiungo kagitwa njuka. Gwaturanga akigera antu nchera. Nontu ataiji impi iu akwinyangia. Lakini kagita kamwe ucemania nwe. Paulo ausema. Niti agutwira ndene ya iuku ria Afilipi 3 kamwari ka 7. Ariuga atiri, woni ndikumenyana na Jesu Kristo, ndacokere kwona into bionthe bii takataka. Ndire ndacemere, ndire atonyere, ndire aringithirue, ndire acemanirie nwe, acemithua kiugo. Paulo ariuga, mantu ja nthiguru jonthe ndonere jai nkorogoncha. Ndiretikiria mbage into bionthe. Ni uruga iria utumira. Philippians chapter 3 verse 7. Indetikirire mpenkia mukiu. Paulo arija misara ithatu. Mbere ari wakiri, na agamba magamba akaria mbeca. Paulo naandiki thirikari ya Roma. Juu mucaa. Paulo naandiki kiama gia Sanhedrin kia Ayahudi kia ndini ya Judaism. Ikio kiamwete ngugi ya kuthiria kanisa, imani ya Kikristo, na arija micara ithatu. Indi aucemania Jesu ariuga rukothania ruu runthe ndonere ja takataka. Aratigana na jau jonthe, arankia akaunjia injiri. Utitigania Paulo, utiga twite ki Musa. Utegera Musa ari ikuru. No kinya ikuru bwi bunthikirite. No wakinya inya akwirwa egone rwa ikuru, tigana na utonya. Musa akuririte ikuru, atonyere ikuru ana mieri 3. Lakini ucemania Murungu. Ariuga atia ndene ya ibuku ria Ibrania? Ni Ibrania ing'ana? 11, gacunci ga 23, 24, 25. Musa akwa muntu umung'anu ri? Akwa muntu umung'anu, nonere buti na bata gukara nyomba e munene. Nonere gukara nyomba e munene Firauni. Kwairagua na maigwiria, kuria irio bithongi twari tututhongi, mbeca, mandaraka, witagwa kajuju ga Firauni nontu ari mwana o mwari o Firauni, uria umwojere rujini. Musa arauma nyomba ya ikuru ina maguta, ina mbeca, areta burine. Njui bucemia antu betu itu ndabuthaitha. Uregete kwonoka nto murume, nontu utasema. Watega ni ncwa metho iri gikombene ugomba umithura, nontu ni mburaki. Watega na icu iri thanine ugomba umithura, indi ugatonga akara ndugu yangu. Uria kithiri kionthe icama. Kiugo kia Murungu ugitegete uu, umba ukimena. Umba utura kwigagua nteto cia Jesu ukauga, "Potelea mbali, uti Jesu tutona." Unju uceme, uu ugucemwa i Musa, atiga ikuru, agita ukara burine, nwe uciethanwe. Ati utiumba utiga miraa unuka? Ati utiumba utiga fegi ina murio mono? Nati umenyere fegi ina murio gocemere? Nati umenyere Tusker i murio gocemere? Nitukuria gucema Mwathani. Tena ngukari narua. Unjuke Jakubu 1. Unjuke Jakubu 1. Kamwari ka 19, tuma tukangetha cietu itikeje uturetera gicungu mukutia twangaratana. Jakubu 1, kamwari ka 8. Kariuga atia? Atana ba baba, ibui baria mpendete mono, ibukumenya untu bubu, muntu kinya uriku natiganage na mpwi cia kuthikira. Sorry, muntu kinya uriku nagitage mpwi cia kuthikira, indi atige mpwi cia kwaria kana kuthura ntuti. Tontu maruru ja muntu jatiritaga ngugi ya wagiru iria yendagwa ni Murungu. Narua ndienda tutaku kirundu kimwe gia nkoma gikathiria nthiguru ii. Kwina spirit mutegeri umwende ikathiria nthiguru nkuruki ya, ina ugwati, ina miare yumba ucioma nthiguru nkuruki ya miare ya nuclear. Spirit dangerous nkuruki ya corona. Spirit ugwati kiri ana bantu nkuruki ya cancer. Kirundu gia nkoma kitharitie micii. Kirundu gia nkoma kinikite antu babethi tuburine. Antu bagaichuria, bangi bakanyua ndawa, bangi bakaigara rujine, bangi baciarukia ngorobene. Nkoma uju twitite utakunarua, atharitie micii imingi, amomorete mirano imitheru. Antu bendene baja family, bagatengana, nakio i kirundu gia nkoma kia muthuro na maruru. Igwe atana baba baria mpendete mono. Nja kumwe kwira antu endete atana ba baba. Atirauga ogiti. Atirauga amba ni atana ba baba. Ibaku bau, ibaba ino kuji mbono kimbititie matune. Mutana wa baba imbugi Jesu na nderie ntiraga ja kwona na ja kwigua. Mwari wa baba imbonoki, Jesu nankaritie, mbiji riitwa riakwa iriandiki iukune riamo. Bau nibo Paulo kana Jakubu akwariria. Ariuga, "Ibwe atana ba baba baria mpendete mono." Giteni atiri, muntu nagitaga mpwi cia kuthikira, na atige mpwi cia kuthuura kana kwaria. Baikua antu bai mpwi cia kwaria. Anataka kuongea sana, hataki kusikia. Kinya riria kirundu akwaria na kwaria nwe, kwi bakwaria uthai kinya ntumiri enderete, kuna watu wanaongea. Kuroringirwa thimu uthai na kwaria, akuma arawe. Ugwe wapitwa i mustari juu imbi igautethia kairi. Kuri antu bakwaria batikureka inya bangi baria bakwenda kwigua baigua. Jakubu auga muntu natigane na mpwi cia kwaria, agite mpwi cia kuthikira. Nikio giatumira Murungu akwa matu jairi na kanyua kamwe, nikenda ukathikaira mono, indi ukaria bukai. Ukenda kuumia, nyinya rwaria. Ukenda kuumia, kinda matu. Kinya weta ntundune ya arume, kinya ukiuthina mukuru, kinya atigati gatane mutane, kinya gatundune kari mwari, kinya weta ikundine bia Miringu Round, mwekuru, ukenda ndwaria inyingi, kinda matu, ukauma kuu na kirira, ukagwata mantu amaingi. Na inya gukeja kuuma mantu ing'ani augire, ugwe utithingatwa, nontu utiraria. Ningi ri, muntu natigagia mpwi cia muthuro, tontu mucara okwa, muthuro jutiritaga ngugi ekugwiria Murungu. Tugatega ngugi cia muthuro nandi. Family inyingi iciumia ki? Family inyingi iciaragene. Weta kuthingata inyui utimenya jaria jai kiriki, utimenya jaria jai na njira, utimenya jaria jai maguru kana njara, ni tumaruru. Tumakosa tunini, mtu anakasirika, anatenda vitendo mbaya sana. Antu iboragite ciana, kwi boragite ekuru, kwi bakurite ekuru metho, kwi rugitite mwekuru njara, kwi muthaka umwe engineer wa university, aina miaka iria kuuma university. Mwari uja we, mucore uwe bakiruga, bakuthiria kuria, bambirie ukararania nukathambia into. Mwari aruma gacio, amta muthaka ga nkoro, muthaka thaa ii ni mtu ambaye tayari amezikwa. Maruru jatiritaga ngugi ya kugwiria Murungu. Utiga twone kiri maandiko ja Njuno 11, Proverbs chapter number 11. Hebu tuangalie, kuna mstari hapa Sulaimani anaongea, ndugu yangu. Ibuku ria Proverbs chapter 11 verse 17. Uthikiri uria Solomoni agutwira. Solomoni ari researcher umunene kana muchugi o mantu, muchunkuni o mantu, baria twitaga researcher. Uthikiri uria athithirie research arona aja. 17, muntu uria wiganagirua kiao nathithagiria nkoro ewe bwega. Indi muntu uria uri wa muthuro neka athangikagia mwiri jwawe. Muntu o kiao nathithagiria nkoro ewe bwega. Niki? Thikira ndwaria cia Jesu. Mathaa 5 gacunci ka 7 kariuga atia? Kitharimo ri, niki muntu uria wiganagirua kiao, tontu akaigirirua kiao. Anja kubwijere 14, kiao ikio gigatuma tucindane igambene. Uticindane igambene mwari wa baba uria wi murombi. Utikuruka mbinguni uria utheri. Utikuruka mwoyone, nontu wi reverend, wi pastor, wi musikabu nwikirite nkobia na kiwari na kanju. Hauingii mbinguni kwa hiyo. Utikuruka mbinguni nontu bwa gwitwa reverend kana bishop. Utite iguru nontu uri chairman o kanisa, wi treasurer, nuritaga mono marita. Iguru kethira kwi muntu ukarikuruka, tugakuruka iguru nontu bwa kiao peke yake. Yes, ntaregi itubati kurita, itubatere kuromba, itubatere kuthera. Indi andeja ukwira, Murungu akeberia kiao, utiona wagiru bwa gukinyia iguru. Kiao. Urathoma Juda 1 kamwari ga 9, wona Musa, muntu uria waringaa ruuji rukathukana, muntu uria uringaa iiga rikauma ruuji, wona agukua nkoma ikija, Mikaeli agutumwa agira Musa, akija ithire Mikaeli, nkoma imutharire imwikire turo gaitite nwe mwankine. Musa inaia jakwathithitie. Musa ibiama biekwa ataringa nthiguru iji, biringawa ni antu. Utega kuuma 7, Murungu arira Musa, ngakwethia Murungu. Mutanonya kwa mwethia kiroria giaku Aaron. Muntu wethetue Murungu, nkoma na gwita umugwata njara ciawe. Mikaeli akija ethira Musa ai gituro kia nyomo, etite kwitia. Amureka nthi, bambia uteta. Bambia ukararania. Nkoma yambiria kwonia muraika sababu cia kujukia Musa. Aandikite Farao ng'ano uu. Nthiguru ii tuthiuruki meeyia. Uthoma iuku ria Mutumiiria 7 gacunci ga 20. Nthiguru ii guti muntu umutheru uciari muka uu witharwa atiagia kinya umwe. Ka nkwaria uu nontu kuri antu bai guku baracietheria maraika, inya nkethia ati ukethia na ukirwa mwaka mugiro. Aracietheria muraika kiratu ikia white, muguto ija white, kinyasa ikia white, shati ne white, T-shirt ne white, kiremba ikia white. I muraika. Utegera maandiko jamatheru. Guti muntu ciari muka umutheru. Jesu agwitwa umwega i muthaka amwirire ari, uturi umwega ni umwe wenka. Nikio ndakwira tiga nontu bwa kiao. Hakuna anaweza pona. Kwi mwekuru ethira nukwenda kwigirirua kiao, kinya gwe ambiria kwiganirua kiao. Ndene ya Galatia 6:7, kiria ukaanda ikio ugaketha. Matayo 6, uria wendaa kuthithirua thithaniria au. Ambiria kwiganirua kiao au nturene. Wethira mukuru mwenzako atitiki fees, na ugwe nuumire au, nukurukire au, baku ibathomere bareta ng'ambo. Gutumairwa mbia na thimu, utari kinya nusu ugekirwa ingi, igirua mukuru mwenzako kiao, nthio mujukirie kaana kamwe. Imutaana bui, ugwe mukuru oku akuuma arakuura nthuri igejanio, nukwigua ba mwanka u mwankene nwe, imarigu bagwakia na twana, beta kumama, mugitire kaguru ka mbere mwire nthii bukare, mwigirirue kiao, uria wiganirua kiao akaigirirua kiao. Tukamenya siri iu ututita moyone. Kiao, tukonoka, tukathamba menya, na tugaikundika kiao. Muntu uria wiganirua kiao na thithagia nkoro e bwega, indi muntu wa muthuro nathangikagia mwiri jwagwe. Thaa iria uthurire, gintu kiria gitikaa ndene eku kwa wingi ni gintu gitagwa acid. Muthuro jwomba gwikira mirimo ithatu ina tia ngutarire jwa mbere. Murimo jwa mbere juria jwijanagia na muthuro juretagwa i nkoma itagwa stress, Kana muthuro jukaribisha nkoma igwitwa stress. Stress yerega kwa managed, stress yekura igaciara nkoma ingi yitagwa depression. Depression yorega kumimanage, kana gwitia kwa ndamu. Warega kumanage, yakura igaciara nkoma ingi yitagwa stroke, na mwaro ngina etagwa heart failure, kurungama gwa nkoro. Ukeja kweberia mithuro, ugwe stress igukwira bye bye. Ukeja kweberia mithuro ukaa muntu ukugwirua, ugwe depression itikwona. Ukeja kwa muntu ugukena, ugwe stroke bwina inya ukuringa. Na kwaga toro, na kurucia appetite ya irio, nontu bwa kung'enta na kuthura. Muntu akathura acumbuaga mwiri jwawe mono. Mara womba kuthura, kethira wi mukuru, mama narugite, utirisingirwa twina curfew, ukarega irio, wenda kurara mpara, nontu bwa kuthura, ucumbue mwiri, na utindite ngugine. Mwiri jukwenda irio, indi muthuro jurege. Ti muthuro jwatinda ukamata maiga. Ti muthuro jwatinda kwenja kioro. Ti muthuro jwatinda kwenja barabara kana kwenja ruuji. Ti muthuro jwatinda kubokora rori na kubokera. Imwe, lakini muthuro jurigiria mwiri jwa naki. Urege kuria irio mama. Uruge wiki au ubererie narua nkamame kana umame o gitine. I muthuro. Gitanda kiri o gia 6 by 6. Mattress foam iria nene na miringiti. Indi urare riko nontu bwa muthuro. Muthuro ijuthangikagia muntu mwiri. Unakaa ukisumbuka, ukiwaza, ukiwazua. Muthuro tigana najuo, ethira nukwenda utura nthiguru ya Murungu bwega. Njua uu, untegera Efeso. Tutina ndaika inyingi. Untegera Efeso, mwari wa baba. Uguo ureku tuthomanirie, utikekuga, "Pastor, ri Bibilia ewa yandikite, ejo tutica." Utega Bibilia, Aefeso 4, kamwari ga 26. Kariuga atia? Ningi bukeja kuthura ri, imenyereni butikeye, ningi bukareka riua rithua, ningi bukareka nkoma yona kanya. Ukeja kuthura mwari o baba, ukeja kuthura mutano o baba, imenyere utikeja kwiya. Namba 2, ona wathura, menyera nkoma itikone kanya. Thaa iria uthuri, iria nkoma acoga kanya akwira, "Thara kibanga kiu gitange nchangiri ikwebere." Jukia ruuji ruu kutharukagia rwa kuruga ugali kana rwa kung'unyura nguku, ara nyamba itamburukitie, wite umuthambia aru, weberwa itina nthiguru ikaba ukathekwe. Jukia rwana ruu wite ugere kathita. Jukia tukemera tuu ugere ruujine. Jukia kibanga. Muthuro wona wang'enta. Menyera mantu jairi. Number 1, menya wija kwiria. Wamba kuruma muciari. June 2029, uria ukaruma ithe kana ng'ina abatere okua. Womba kuruma muntu umukuru wina mbwi, ukagwatwa iraana nontu bwa tumithuro tutina njira. Muciara mbuga koguri, womba kuruma ng'ina o nthaka, na Murungu agutegete na riitho riawe. Ng'ina o nthaka na nyakwa uria wi nyonto wonkere, bau ni aciari baku. Menyera, muthuro jwomba utuma ukaruma mwana. Ugatura akwerera. Noguo ukathithua uu unthithia. I muthuro. Ugwe ukaa mumaraya, uciere muntu mwana ukamata mieri 8, ucoke umurombere buu buru, ona ibu mwana oku agatura kuthithia. Menyera utikeyie i muthuro. Kwi bana ng'ana askari wathurire, ajukia bunduki, airatha. Mbere kwiratha, mbere kuratha kaiji kawe na kari kawe, oraga ng'ina, nwaciuraga i muthuro. Menyera utikeye, na menya wa Nkoma kanya. Riria umenya ukuthuura, menyera meya, menyera Nkoma. Akara nyuma eku au, ona ukung'enta, eja akwe uria uthithia, eja akwire, "Do this, do that." Naagwe utimenya, ugiciona nutemere ntame, nuciikire asara, nwitire kuthekwa nchera, nontu bwa gantu kanini muthuru. Unju. Unju mutumiria mugwanja. Mutumiria mugwanja. Ni atia mutumiria mugwanja agutwira? I muntu umwe waandikite Njuno na noyo twaandikirite iuku ria mutumiria mugwanja inyanya. Ni atia ekuuga antu betu? Mutumiria mugwanja kamwari ga kenda, thikira. Ugatanukanga kwimbatara nkoro ni muthuro, tontu mithuro itura nkorone cia bia. Paulo eera atheru ba kanisa ya Efeso baimenyere kiri muthuro, tontu jutita muthuro. Wamenya ukuthura, imenyere utikeie. Number one, kirundu wa Ngai na iji womba kuthura, na inya ndomba kuthura. But iu tio tigitie kuthithia menya. Kwi antu bengite kurunja nontu bwa tunyamu kidogo, tumithuro, ukenga muka na ukenganiria twana na itwaku, na ukamwira tuu ndi ukwa thigunku. Kwi batigite akuru bao na twatiga batera akuru twana tunini imuthuro, tumantu kidogo. Wewe uthura mwekuru, uthura mukuru, uthura muthaka, imenyere ukareka riua rithwa. Mbuga uthurire thaa 2, ukareka thaa 2 ikinya. Kairi, ukareka thaa 12, riua ri muntu akiri mauthuri, tafadhali. Kwi muntu nkwaria no athurire kiumia kithiru, na inya nandi arigua jakathura o thaa ii. Kwi muntu urathuri igoro, na inya thaa ii jutagwa. Ugwe kwi menyere, tia nkwira uria muthuro jukuthithia ndene eku juu uthuri. Ntuku narua ndaa ithatu, narua kii kiumia, jui mweri uthuri, jui mwaka, wigagua mukuru wetu ukathura inya akuru ba ithe arume obetega uu ukona ta bakari umwe. Wana akababa marinda ukauga itakataka i, na no mwakuthuririe. Muthuro jukaija acid. Acid ingi ikara mbetirini ikeja kugwira nguo. Ubati gwitanga ugaita nguo atombe karujini. Ukarega kuthithia uu igatura karinya uu itikire. Ukeja gwita barabarene ukona antu barungamaa kaingi gutua mata. Ukeja ntuku ya mbere ya igiri ithatu utibio ukona. Ukeja kiumia ukethira nyaki iria iri au yumi. Niu muthuro jukari. Jwakuruka ndene eku, wajwitikiria jwarara jwatinda, jukakurima antu jukambia kuthukia uturone bwaku. Kwina guntu gukambia kuya maishene jaku. Kwina mipango ikambia kuthuka ndene eku. Kwina mirimo ikambiria utonya mwirine jwaku ukurukira nkomo muthuro. Mwinga mapema mbere atirambiria gwita ngugi kukundamage. Etheria muthuro maishene jaku, wi mwana o cukuru, othurirue ni ababu kinya narua, utienda umwigua. Othurire inyakwe no kinya narua twinagwo, utienda umwona, na kwenja imwe. Othurirue i mukuru rimwe uu arageria gutumira akuru na uregere. Arageria kuthaitha ucoka na uregere. Mwekuru giria muthuro coka njeku. Ntomurume ukera ncoburu tiga mama ncoke ana batige ukara mitaene. No uthurire mbuga ithimo aringirwe, uigua bakiaria ntomurume. Utenda kumenya i anku, kana i muntu o, kana i kasi urathura uramugera ome. Jui mwaka jwa ithatu. Thuruka ntomurume agira muka. Tia nkwire nteto cia miaka iri ethira. Gikuyu na Murang'a ati kuraja. Mwekuru bwaringirwa thimu. Ikwara mucetho baria barikana jwetagwa jwa kanyakanya. Kanyakanya, kwina mboya ja gukainya ndene inoro, ugatuma, cigaikua kompyutene, eku yaumira, watemwa milioni 2. Itwacietha, itwaciuthaa kuu mono. Yetawa kanyakanya. Kanyakanya ikuinyainya kuria kwa thimu iku betaga gukanyakanya. Bakuru akanyakanya. Natura akanyakanya, ntuku imwe bakarithia mukuru abaijiri nyomba bakundaga chai. Mama aumara. Aumara mbuga kwi gantu etire kuthithiria mukuru aja. Atiga thimu methene, thimu arira. Kiuthi gia kanyakanya gicietherwe, mama narire milioni nandi gauchugwa thimu, mukuru ajukia thimu ya mama. Atimwitira, ainyetika. Aigua sauti ya ntomurume. Agita thimu. Namigara na areta ki muka muthandaru atarekere kinya amuuria ni atia. Nani huyu anakupigia? Ntomurume ona, ugwe guti umbira, umagara thaa ii ume gwakwa. Uni ndauga atiri, gwaku utikaga kairi ugitura kuringairwa thimu ni arume. Kumbe aturi ibaigirue namba iu ethomwa. Na ibaiji thimu ya mama, nene beja na rwiro, bejite kwira mama, pongezi, ikura milioni 2. Kumbe antu baria nabo baringire, baigua thimu igitwa, baringa ria jairi, bageragia jathatu, ria jathatu mukuru agita, nontu i sauti ya ntomurume akwigua, bathithia, beberia riitwa ria mama uu, bauga bacwe muntu ungi. Akwinga muka, aumugera ome na nguo, atiroria inya uu oringa thimu nuu, impi ukwenda, ina ruru, imuthuru. Aigua nyomba kubukubu kirindi, na atia rugura mwari, uu, ekura bakuringa nkemi. I mwana wa mbei, mwana wa mbei, kaba kwina bathiuruka. Mukuru aboria imbi, amwira keke, butiamenya na ibwene, imbi tutamenya. Uga ng'ina ukariukia atara milioni 2, twaigua twi nja, na twaigua na mbeu newe. Mukuru athithinire athithina mugongo. Athithinire athithinia nkua. Atega kanyomba karia bari. Atega ngugi iria akurita na ekuura kagoto. Ate akuringania thimu ya mama nthiguru, nontu akuria milioni igwe into murume weta na atakara gwetera. Reka nkwire, nagwatirwe i depression into murume uu. Thajirue. Na ngaratanire. Milioni 2 itata. Ciutheri. Ati i maruru. Imenyere ki maruru nto murume. Imenyere ki maruru mumiru ugire maruru igatei. Gaturikie. Unthingata Danieli 4. Danieli 4. Nio nkwenda tuthiriria Mwathani agitutethagia. Ndi na jamaingi, indi nontu bwa thaa, tafadhali, sitaongea mengi. Hebu angalia Danieli chapter, yes, chapter 3, chapter 3 in verse 16. Shadrach, Meshach na Abednego baracokia barera munene atiri, "Igo munene Nebukadneza, tuti na bata ya gugucokeria untune buu. Gukethirwa gugakara uria ugite, Mwathani Murungu wetu, uria twathikagira, uria uri na inya ya kung'ana, agatutunyukia tuume ndumurine cia riiko ria nkunei, na guti kigiria agatutunyukia tuume njarene ciaku, igwe munene. Indi ri, kinya akeja kwithirwa atigatwonokia, menya uju igwe munene, ati tutikathikira mirungu yaku, na ningi tutikarothathaia migwanano ya jwa thaabu juria urungikite." Verse 19. Bakugerwa ndumurine cia riiko ria nkunei. Hindi iu Nebukadineza arojurwa ni maruru, na muthuro arojurwa i maruru, nkome maruru iti nthoni. Uju i munene o kwatha nthiguru 120. Ii ndaka na acura na mabusu jatai jaumite Juda. Imbi iu ikurakaria munene muthuro jung'ana uu? Ni atia bathithia? I sheria iriku ya nthiguru babunja? Ka barega uturiria migwanano maru? Gwe uregete uturiria mugwanano maru? Gwe mwari uregete macietho na nthaka? Gwe nthaka uregete macietho na ari? Gwe mwekuru uregete macietho na kumathirwa mutindo agakorwo muri? Uregete mathiro au nkubu, au gituiki, nuregete mwari buru meeia muciere o muntu, nta murume o muntu, akwenda kwira Nkoma agakuthurira, na agachora akweberia. Kurega kurita ngugi cia munene o nthiguru ii igukirieti muthuro. Munene ang'enta mono, nontu bangi bonthe botumbia maru, baromba ngai e thaabu, nthaka ithatu ciarega. Twi nthiguru ii tureganite abo Nkomeke, rwimbo rungi ruraine rurukuuga tambarare, muntu uu uraine rwimbo ruu nakathuganie kairi, tambarare kwa Jesu ta, uti tambarare twi nthiguru ii. Tureganite ameeria, shetani atapigana na wewe juu chini. Nabo baramucokeria bamwira atiri, yes. Hey, Nebukadineza aracoka 19, arojurwa ni muthuro, arakunja uthiu bwawe. Shadraka, Abednego, arathana ati mwanki juju, niuntu bwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Arathana mwanki jwa riiko ria nkune ijwongerwe mainda mugwanja nkuruki ya uria jwakanaga mberene. Aracoka areera nchamba imwe cia njuri yawe cia ndwaa igwate Shadraka, Meshaki na Abednego, babatheeke, babagere ndumurine cia riiko riu ria nkunei. Tontu buu, antu bau baratheekwa bari na ngutuki ciao na thuruari ciao na nguo ciao, baraya bai na nguo ciao. Bagerwe riiko bai na nguo ciao. 22. Nare, niuntu bwa uria riathana ria munene riari na ung'entu, mwanki jurakana na inya mono, mwanka riria rumuri rwa mwanki juu rworagire antu baria babagerere. Shadraka, Meshaki na Abednego baragwa mwankine. Na antu bau bathatu, nabo nibo Shadraka na Abednego na Meshaki, baragwa batheeki gatigati ka ndumuri cia mwanki. Nyuma ya mantu jau, 24, Nebukadineza aramaka, nawe arokira na mpwi, aracoka araria na agambi bawe, araboria atiri, "Anga tutigerere antu bathatu batheeki gatigati ka mwanki?" Nabo ri, baramucokeria bamwira, "Buu ni bwa mma, igwe munene." Nawe aracokia arauga atiri, "Ninkwona antu bana bathauri bakiriunga gatigati ka mwanki, nabo batina untu bwa bubui kinya anini. Na ri, mukarie jwa muntu o bana jukari ta mutano o mirungu." Indi riu Nebukadineza arathengeera mwarine jwa riiko riu, arokiria kajwa, aratumiria, "Ibwi Shadraka, Meshaki na Abednego, bwi baria buri ntumwa cia Murungu uria uri iguru mono, umeni kuu njuni na aja." O ndiu Shadraka, Meshaki na Abednego barauma gatigati ka ndumuri cia mwanki, na athani na agambi na antu baria baiuga, na antu baria boome baria batethagia munene magambene jawe, barothurana bonthe, nabo bararaithiria antu bau, barona atiri, mwanki jutakarite na inya kiri bo miiri yao, ningi kinya nchiuri cia mitwe yao itarunguri, na kinya nguo ciao itanunkaga kinya anini. Uu niu Murungu omba kuthithia. Muthuro! Mwanki unkuni jura wetara sauri yako ndujwene jura jwithagia chuma igatunia. Iju akitie, nthaka ikurega kwigua bwa munene, auga ibwongerwe, ijwongerwe maita mugwanja. Yaani uringigera chuma kwieja ruuji. Acwa boxer iria nene nyamba ithatu. Erwi cibagire, ciubagera, nontu bwa riathana ria munene uria riari na ukari, na uria mwanki jwari na ukari, bakuringwa ikirutira. Na babagera bo batae mwanki, ikirutira, nyamba iria iragwa irakua, nthaka iria iragwa mwankine itheki na nyororo, njara na maguru. Njara na maguru. Mbuga kwi murogi somewhere. Mbuga kwi muntu witite kwa mganga somewhere agutai. Utikarona gintu aria wendairia. Kwi muntu ugwete njeku amioga. Utokorokira. Weta ukagira maigo ugatura au. Muntu akeja aja oga. Jakaja ngirini. Muntu ajakira nkanatani au eja ndumia jatano. Muntu agiaka kioro muthangene jwaku ejaga, undumia ndetha iri wagurite jwa kurumania jwa gwaka kioro. Kwi muntu ukuugite, ndija kuuga narua riitwene ria Jesu. Nyororo iu cieta utuika, nthaka iragwa mwankine, nyororo iragitwa i mwanki chuma, indi bataya. Mwekuru utia narua. Kwi muntu ukugerete mwankine mwari. Kwi muntu ukugerete mwankine mukuru, bwatonya na bwatuma ndugu umucainira karuni, acoka uraigua ukuria, ukauma rumurine ruu na utiu ugakara. Uria uu wi mwari gwi nta murume wejire akwira mbaragia mata 3. Uuni mbaragia ma ta ratiri, ni arume ibandigaragia. Utwitiria tauni thaa ii tugire ratiri imwe tumike atigue akiaria. Niki nontu ukwairia mwana wa ita? Wamenya ukumuna kuguru ukamugera ome. Wamenya ukumwinyangia ukamuta, umwitire cukuru. Ii wogeri mwankine. Njukire Jesu. Nthaka cirauma mwankine itikununka inya togi. Kinya ngui itarunguri. Tukauma koronene twi wazima, tutia. Korona ititwiria tutatoka wazima. Ii ugwe ukomborete, ii ugwe ngugi ciaku ithuki, ii ugwe wogi muntu amitheka na moga. Murungu narua ndauga arogwata ukuthaura. Arogwata ukuthaura mutano baba. Ankwenda turonga. Ankwenda turomba Murungu uria uturaga mwoyo, gwa utheki, gwa ugeri mwankine jwa muthuro, abagu nakwingire nja, mukuru nakwingire na twana, imutaene uri, murume aigua akuire, atanonya ng'ina batigwa bagwita mundene, beja bauga, "Anga gwakari, anga gwakari," wakakutupa inje, we uko inje, weta magambene barija bakamathanira, unatupwa inje. Wacha tuombe. Reka twite Mwathani. Ngai uria utura mwoyo arokuringira kiama, Murungu wa Israeli, mutundu jwaku, nchiuri ciaku, nguu ciaku itinunka togi, utatoka kwa hiyo taabu, ukauma igambene riu, ukauma kirundune kiu gia nkoma, ukauma kuu mutana mwari, ugacinda igamba riu, ugaaka, ukagura na mutane. Kwi muntu wejire akugera mwankine, etera mwekuru oku kwi mwari ungi atiga bukirija na bwinyunya agakoromone, ka ndakwira utonyithia mwankine, ndeja ukwira utatoka uko. Bau bagakugera mwankine, ibo bagakua. Baria bakugera bangi mwankine, ugeta gikundine sakone, ukera muntu, "Nsainira ngirantira," agagusainira, ukajukia 50,000, wacoka ugakinya ugeta jwa Mombasa. Murungu uu utombeka mwankine aimwonokie na agwothire. Uthire. Nju twike kampani turinganire, muntu murume akeja na 100,000, nawe ukajukia ciaku mkopo bukaringanira, wacoka wamubaitania, unamutupa. Wamubaitania tu nontu wina uume bwa karamu. Wamwira, "Nenda mahali unajua." Nchamba ithatu iragera Shadraka, Meshaki na Abednego mwankine. Mwanki jwari na power ya kwithia mpengo cia chuma, indi itikwona inya ya kwithia mutundu. Imbi iu no twitaa kiama. Ina kiauma, wi nto murume weja. Bakugerwa, uu bakurunginwe, uu bautetaira, uu utuma bagerwa mwankine. Eja atonya mwankine juria agia mwankinya. Twina Jesu. Tutetereni Mwathani. Rekeni tutonyithue mwankine igutetera Mwathani. Mwanki juria ukagerwa pastor, mbuga urungi na imani orega urongo, akuru bagwitira, waitwa kanisa ya tauni wikitwe cia kariga, rungama na Mwathani. Hautachomeka. Mbuga miseni bwakonganire nio, mbuga utaringire bishop kura, kura ikiringwa, amenya ikirua kanyoni muntu gakugera mwankine. Thaa ii baugite korona ikiuma, ugakunda chamburu. Na ara ng'ombe ciagwa, watu wanakutupa kwa moto. Rungama na imani, watakutupa kwa moto na Bwana atasimama na wewe. Utinunka togi, utinunka mwari, utatoka kwa hiyo moto. Egwa kaana gaku bwega, ini ndi pastor ndakwira, tundawa kuu ukurithiria itwa mbeca ing'ana, wachana naye. Ya kaana gaku, Murungu akutharime kathiria gwonka ucoke cukuru, ugeta giprando, muthaka uu akugerere mwankine juu, ugacemanagia no amwitithiria kioni. Murungu atireka ununka togi. Ngai Baba, inkuromba niuntu bwa ciana ciaku iria indaithiritie ugoro bwa naarua. Kwina antu bageri mwankine ibangi. Kwina mwarogi nogerete ungi mwankine. Kwina muthaka ogerere mwana o cukuru mwankine aramuritana bangi. Mwana aragerwa mwankine atikumenya. Thaa ii cukuru ikija kuingwa, mwana uu narari abaruge suspension for good, agwati na bangi. Atonyithia mwari o muntu meiene, amuritana o maramari. Thaa ii mwana uu nairite mwana, na i mwana uretite kuthiria cukuru, agerwa mwankine. Kwi muntu usainithitie ungi runi, amusainira, akumenya Musainira araura naru, na kinya kuria anatigire kuria, Musaini nwe uthingatawa, nwe ugutawa, nwe ukurigua. Mwathani, antu baria bageri mwankine, baria bagereri mirimo, bugai muntu ukugererete murimo, bugai muntu ukugwatithirie indi, bugai muntu ugutonyithiririe mwankine, ugwe utaiyite, i muntu ukugwetere arauga itwari na ng'ania, thaa ii wi ndene, thaa ii nukugambira into utaria, utaria wa mbene buu, Murungu arokurita rumurine ruu rwa mwanki. Wi pastor wi thinene cia kurigaria, utonyithitue i wenzako, bakuguta kiri bishop, ukamaka rungamana na imani. Simama na imani. Mama, mukuru oku etire aunjirwa i ng'ina nthaka oku, thaa ii nakugerere oome. Simama na imani. Jehova, giria antu baku batonya kana barungurue i mwanki, kinya nguu ciao kana nchiuri cia nthaka itaite. Onokia mwari uu, onokia ntomurume, onokia muthaka uu, uciarirwe nja uratigwa nja ni mwaro nyakwe, ithaka bikigawa, banku baku wamekutupa nje. Wamekwambia, "Nenda ukatafute baba yako." Ita na Mwathani. Tiga uchwa babu, nthi ugachwe Jesu. Turiria Mwathani maru, mwire, "Baba, igwe Baba, igwe mbiji utungi, na utaona vile utatendewa na Mungu. Atakuinua, hawa maanko atakuja kukutafuta." Barikia watu wako. Wale ni wagonjwa, ninawaombea uponyaji. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Ngai abutharime, na abwikie bwega. Njumaine, turi a kairi thaa 2, na arua twiku thaa 2, na ingwitikia muthikiria umwende, tukaria jamaingi nkuruki. Njumaine cionthe thaa 2, tuko hapa kwa Mwariama, na ingwitikia Mwathani uria utura mwoyo agatutharima. Tindeni bwega, o aria buri bwinthe, ashirika ba Ebenezer, ashirika ba Methodist, ba Catholic, ba Full Gospel, PCEA, washirika. Njumaine ndaringiri thimu mwanka kuuma Embu, na inkurombera antu bau bonthe bakuthikira ruteto rwa Murungu, twi ndene YouTube, itukuringirwa thimu inya ni antu be ng'ambo, bakiona through YouTube, wanatupata through WhatsApp. Kwa hivyo, tunashukuru Bwana wa mbinguni kwa mahali ametufikisha. Ngai arobutharima, twonaneni Jumaine iu ingi. Mbitwa Pastor Daniel Kirima, Ngai abutharime. Amen.